Bienvenido, bienvenido a esta hora silenciosa. Donde sea que estés, sea lo que el día te haya pedido, ahora estás aquí. Y aquí es un lugar donde nada necesita hacerse con prisa. Tómate un momento, si quieres, para acomodarte con suavidad. Deja que tus hombros se ablanden hacia abajo, alejándose de tus orejas. Deja que tu mandíbula se afloje, apenas un poco. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se suelten, como si la luz misma se hubiera vuelto más amable. Inhala despacio por la nariz y suelta el aire aún más despacio todavía. No hay un ritmo correcto que encontrar, solo el que tu cuerpo ya conoce, esperando a ser recordado. Esta noche vamos a viajar juntos, no lejos, no rápido, a una terraza en lo alto de un valle verde, donde un viejo acueducto de piedra ha llevado agua sin detenerse durante 400 años. Allí, en los últimos momentos azules del crepúsculo, un sumiller de lluvias está preparando una degustación nocturna de lluvias. Lluvias recogidas de distintas altitudes, distintas estaciones, distintas nubes. Y tú has llegado, casi por casualidad, para ayudar. No necesitas recordar ningún nombre. No necesitas retener ningún detalle. Si tu atención se dispersa, eso no es un error. Dispersarse es justamente el punto. La historia seguirá adelante, la sigas o no, y cuando llegue el momento, te dejará ir, tan suavemente como una mano que se levanta de un cuenco. Así que deja que tus párpados se vuelvan pesados, si es que no lo están ya. Deja que la habitación a tu alrededor se ablande en sus bordes. Deja que tu respiración se asiente en una forma más lenta. Y cuando estés listo, cuando el pequeño tirón del día haya comenzado a soltar su agarre sobre tus pensamientos, imagina que estás de pie al pie de una escalera de piedra cubierta de musgo, tallada en la ladera de una colina. Sobre ti, apenas visibles en la luz que se apaga, están los globos pálidos de faroles de papel, colgados entre viejas columnas de piedra. Desde algún lugar más arriba, se oye un goteo constante y suave de agua. Ha estado goteando así, sin pausa, durante siglos. Seguirá goteando mucho después de esta noche. Colocas una mano sobre la piedra fría y húmeda del muro de la escalera. El musgo bajo la yema de tus dedos es espeso y ligeramente esponjoso, y huele verde. Ese olor verde particular del musgo mojado y del líquen viejo, de pequeñas cosas que crecen y que conocen esta piedra desde hace más tiempo del que nadie recuerda. Comienzas sin esfuerzo a subir. Los escalones son bajos y están desgastados en el centro por generaciones de pies silenciosos. No hay barandilla, no hay prisa. Cada escalón te eleva un poco más dentro de la tarde azul y cada escalón acerca un poco más el sonido del agua del acueducto. Para cuando llegas a lo alto de la escalera, la luz se ha vuelto aún más suave y el primero de los faroles ha sido encendido. Vuela sobre tu cabeza como una pequeña luna paciente, tibia y pálida, arrojando un resplandor suave sobre las piedras a tu alrededor. Te detienes en el último escalón para recuperar el aliento, no porque estés sin aire, sino porque la vista te lo ha pedido en silencio. Ante ti, la terraza se extiende a lo largo de la parte superior del acueducto, como un jardín largo y estrecho. Viejas columnas de piedra se alzan a intervalos regulares, y entre ellas se van encendiendo más faroles, uno a uno, por una figura que se mueve sin prisa de poste en poste. El agua del acueducto desborda por un canal a un lado de la terraza, un pilón de piedra a la altura de la cintura, forrado de musgo y líquen, que lleva un flujo poco profundo y constante de agua clara que atrapa la luz de cada farol al pasar. Toda la terraza
Huele a piedra mojada y a musgo verde y a algo levemente herbal, quizá una tetera, guardada en algún lugar fuera de la vista, sobre un lecho de brasas para limpiar el paladar. Debajo de la terraza, ocultos por la niebla que se acumula cada noche en este valle, se oye el sonido lejano, muy pequeño, de campanas, campanas del valle, marcando la hora, tan suavemente que podrías haberlas confundido con el viento. Inhalas lentamente, sueltas el aire aún más despacio. La figura que enciende los faroles te ha notado. No saluda con la mano. Simplemente levanta una mano en gentil reconocimiento del modo en que uno saludaría a un ave familiar y luego vuelve a su trabajo. Entiendes, sin que te lo digan, que este es el sumiller de lluvias, el que atiende las cuencas de cobre, el que prueba las lluvias, el que conoce el carácter de cada nube por el peso del agua que deja atrás. Pisas la terraza propiamente, y las piedras bajo tus pies están frescas y ligeramente húmedas. El acueducto zumba a tu lado, con su goteo constante y suave, un sonido contra el cual ya sientes que empiezas a apoyarte, del modo en que uno se apoya contra una pared tibia. A lo largo del lado interior de la terraza, frente al canal del acueducto, corre una larga hilera de estantes, viejos estantes de pizarra, salpicados de líquen pálido, dispuestos en niveles de modo que cada estante sostiene una serie de cuencas de cobre. Las cuencas son poco profundas y anchas, algunas del tamaño de un tazón de sopa, otras del tamaño de un pequeño tambor. Cada una está pulida hasta un brillo suave, y cada una atrapa un poco de la luz del farol, de modo que al pasar junto a ellas parecen guiñarte en sucesión lenta. Cobre, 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 con aquí y allá el destello azul verdoso del cardenillo, ese color particular que adopta el cobre cuando ha sido feliz durante mucho tiempo. Junto a cada cuenca hay una pequeña etiqueta de papel, atada con un trozo de cordel de cáñamo, y en cada etiqueta hay una nota escrita a mano con cuidado. No alcanzas a distinguir del todo las palabras en la poca luz, pero percibes la forma de ellas, la elevación, la estación, la nube, la hora de recolección. Todo aquí está etiquetado con paciencia, en silencio, en una letra que ha practicado estos trazos durante muchos años. El sumiller de lluvias termina de encender el último de los faroles y camina despacio hacia ti a lo largo de la terraza. Va vestido con sencillez, con lino gris suave, las mangas arremangadas hasta los codos y el cabello recogido flojamente en la nuca. Sus pasos casi no hacen ruido sobre la piedra húmeda. Cuando llega hasta ti, sonríe, una pequeña sonrisa reservada, y te hace un gesto para que camines con él. No hay necesidad de presentaciones. Simplemente estás aquí y él simplemente se alegra de tu compañía. Y los invitados llegarán cuando lleguen. Y hasta entonces está la terraza por recorrer y las cuencas por revisar y los pequeños rituales silenciosos que atender. Juntos comienzan a caminar. La primera cuenca, te dice el sumiller, con una voz tan suave que es casi parte del sonido del acueducto. Contiene una llovizna de primavera, recogida a baja elevación, en una mañana en que el valle estaba lleno de hierba nueva y el viento aún no se había levantado. Te inclinas sobre la cuenca. El cobre está tibio de un largo día de sostener sol, y el agua adentro atrapa la luz del farol y la sostiene, calma e inmóvil. Puedes ver tu propio rostro, apenas, en su superficie. El sumiller explica, con esa voz murmurante y silenciosa, que una lluvia baja de primavera como esta tiene una suavidad, una redondez en la lengua, y ningún mineral del que hablar, porque
es de muy poco aire. Sabe, dice, como el comienzo de algo. Asientes. No necesitas responder. Solo estás escuchando. Y el escuchar mismo es suficiente. Pasas a la siguiente pileta. Las piedras bajo tus pies están frescas y húmedas. El acueducto murmura a tu lado, sin cesar, con suavidad. En algún lugar del valle, más abajo, las pequeñas campanas dan la hora otra vez. O quizá solo la media hora. Es difícil saberlo, y no importa. La segunda pileta, dice el sumiller, guarda un chubasco de montaña. Una lluvia breve y aguda recogida a gran altura, en otoño, cuando el viento empujaba con fuerza entre las cumbres. Te inclinas un poco más cerca. El agua de esta pileta está un poco más inquieta, aunque ahora no se mueve. Solo parece que pudiera moverse. El sumiller te cuenta que un chubasco de montaña tiene un brillo mineral, cierta frescura que se instala al fondo de la lengua y permanece allí un buen rato después de terminar el sorbo, como el sabor de una piedra de río levantada de una corriente veloz y fría. Lo imaginas sin proponértelo y tu boca recuerda un sabor que nunca ha probado. Los faroles sobre tu cabeza se balancean apenas, en una brisa tan suave que no la habrías notado sin ellos. Su luz recorre la terraza en desplazamientos lentos y cálidos, iluminando una pileta, luego otra, y luego otra, como si saludara a cada una por turno. Pasas junto a una pequeña mesa lateral, a la altura de la cintura, hecha de la misma pizarra pálida que los estantes. Sobre ella hay una tetera de cobre que se mantiene caliente sobre un lecho de brasas bajas en una pequeña cuna de hierro. El vapor se eleva desde su pico en una cinta fina y paciente, y con el vapor llega ese aroma herbáceo que percibiste antes, algo parecido a la manzanilla, algo parecido a una hoja que no sabes nombrar. El sumiller explica que la tetera es para limpiar el paladar, entre catas. No agua, eso competiría con las lluvias. Una infusión muy suave, hecha con una hoja que solo crece en la ladera norte, bajo el acueducto. Lo justo para despertar la boca de nuevo entre añadas. Respiras el vapor al pasar y se posa con suavidad al fondo de tu garganta, tibio y verde. La tercera pileta, dice el sumiller, es una niebla. No es en sentido estricto una lluvia, pero aquí, en la terraza, no hacen distinciones estrictas. Cualquier agua que haya caído, se haya reunido o haya derivado del cielo, es bienvenida. Esta niebla fue recogida de un valle fluvial al amanecer, a principios de verano, colgando finas sábanas de lino sobre un marco de madera y dejando que la niebla se juntara en ellas, gota a gota, durante varias horas. Luego las sábanas fueron escurridas lentamente sobre una amplia pileta y el agua reposó, y después fue trasladada aquí, a este recipiente de cobre, para envejecer brevemente sobre un estante de pizarra moteada de líquenes. Miras el agua de niebla. A tus ojos no parece distinta de ninguna de las otras, pero la voz del sumiller se vuelve aún más suave al describirla y percibes que esta es especial para él, que siente un afecto particular por las nieblas recogidas al amanecer. Dice que tiene una quietud casi floral. Dice que sabe a las pequeñas flores pálidas que solo se abren durante una hora, con la primera luz. Dice que algunos huéspedes lloran, con suavidad, al probarla, aunque no saben decir por qué. Asientes de nuevo y sigues caminando. La terraza es más larga de lo que parecía al principio. Los faroles se extienden adelante de ti, brillando pálidos, uno tras otro, y cada pilar que rebasas te lleva un poco más adentro, en la quietud del atardecer. El acueducto tararea tu
tu izquierda. Los estantes de piletas se extienden a tu derecha. Sobre ti, el cielo ha oscurecido del azul a ese gris suave e incierto que llega justo antes de las primeras estrellas. Llegas a un punto donde una vieja pieza de cobre une el canal del acueducto. Una pieza brillante alguna vez, pero ahora cubierta con esa pátina azul verdín que solo llega con muchos años de tiempo tranquilo. El sumiller se detiene aquí y posa una mano sobre la pátina, como quien posa una mano sobre el hombro de un amigo. Te dice que esta pieza ha estado en su lugar durante 350 años. Ya era vieja cuando la abuela de su abuela trabajaba en esta terraza. Te pide, sin pedirlo del todo, que notes el color, el azul verdoso suave, casi turquesa en algunos lugares, casi espuma marina en otros, salpicado aquí y allá, con tonos más oscuros y frescos como la sombra de una hoja. Colocas tu mano junto a la suya. El cobre está fresco y ligeramente áspero, y es más antiguo que cualquier cosa que hayas tocado. Sigues adelante. En el siguiente conjunto de estantes, el sumiller comienza a limpiar la condensación de las etiquetas rotuladas. Tiene un pequeño cuadro de paño suave, doblado con cuidado, y va de etiqueta en etiqueta, secando la humedad de cada una y volviéndola a colocar en su sitio. Te entrega un segundo paño, sin explicación, y comienzas a hacer lo mismo en el estante de abajo. Las etiquetas están frescas y húmedas entre tus yemas. La tinta en ellas es antigua y está levemente difuminada por muchas noches de bruma suave. No intentas leer las palabras, solo las atiendes, una tras otra, del modo en que uno alisaría las sábanas de una pequeña cama. Mientras trabajas, el sumiller murmura sobre las añadas junto a cada etiqueta. Una lluvia de trueno estival, recogida en una cisterna de tejado de cobre en una granja a 2 cordilleras de distancia. Pesada, dice, con cierta calidez, cierta electricidad, aunque la electricidad, por supuesto, es solo un recuerdo. Una llovizna invernal del bosque de pinos, recogida en un cuenco de grés dejado toda la noche al abrigo de un cedro, silenciosa, dice, y lenta, con una nota resinosa apenas perceptible al final. Un chubasco de antes del amanecer desde la ladera de la montaña, recogido a principios de otoño, en la mañana siguiente a la primera noche fría del año. Limpio, dice, y delgado, con algo parecido al sabor del vidrio transparente. Escuchas, limpias las etiquetas. El acueducto murmura a tu lado. Los faroles brillan sobre ti. Las pequeñas campanas del valle, en algún lugar bajo la bruma, suenan una vez más, tenues y sin prisa. El tiempo, notas, no se está comportando como suele hacerlo. Las tareas son pequeñas. La conversación es suave. No recuerdas con exactitud cuándo llegaste a la terraza, ni cuánto tiempo llevas caminando, ni cuántas piletas has pasado. No parece importar. La terraza sigue desplegándose a tu lado, paciente como una larga y lenta respiración. Al fin, tú y el sumiller alcanzan el otro extremo de los estantes, donde la terraza se abre en un espacio un poco más amplio, una especie de pequeño patio, todavía abierto al cielo, con más faroles de papel colgados en lo alto, en suaves arcos superpuestos. Aquí, dispuestos en un semicírculo abierto alrededor de una baja mesa de piedra, están los bancos de piedra con cojines donde se sentarán los huéspedes. Los cojines son gruesos y están cubiertos de lino suave sin teñir, y parecen haber sido usados por muchas personas serenas a lo largo de muchos años serenos. Ayudas al sumiller a acomodarlos. Alisas una esquina aquí, ahuecas una esquina allá. El lino está fresco bajo tus palmas. La piedra de los
los bancos también está fresca, pero no fría. Ha guardado con cuidado el calor del día y ahora lo devuelve lentamente a la noche. El sumiller enciende un pequeño brasero en la esquina del patio, bajo y discreto, con unos pocos trozos de madera pálida brillando suavemente en su corazón. Coloca otra tetera sobre él, parecida a un y de nuevo el vacío comienza a elevarse. El aroma se extiende por el patio, apacible y verde. Desde un armario bajo empotrado en la pared del patio, el sumiller comienza a sacar los cuencos de cata. Son pequeños cuencos de cerámica, poco profundos, no más grandes que la palma de tu mano, esmaltados en un color pálido y suave que parece cambiar ligeramente según la luz de los faroles. A veces crema, a veces del azul más tenue, a veces casi del color del musgo en la pared del acueducto. Los levanta uno por uno y te los entrega, y tú los llevas de 3 en 3 a la mesa baja de piedra. Cada cuenco tiene un pequeño peso cerámico, no más que un guijarro de río, y una curva suave que se ajusta con facilidad al hueco de tu mano. Colocas los cuencos en filas cuidadosas sobre la mesa. El sumiller observa y ajusta uno o dos, y no corrige ninguno de los demás. Sientes al posar cada cuenco el pequeño y satisfactorio toque de la cerámica contra la pizarra, un sonido tan quieto que no perturba en absoluto el hilillo del acueducto. Para cuando todos los cuencos están colocados, ha llegado el primero de los invitados. No los ves acercarse, sencillamente están ahí, al borde del patio, 3 de ellos, quizás 4, entrando en la luz de los faroles sin prisa, sin ruido. Inclinan la cabeza ante el sumiller y ante ti, y ocupan sus lugares en los bancos acolchados, acomodando sus chales y abrigos a su alrededor, plegando las manos sobre el regazo, exhalando el pequeño cansancio del viaje lento, cualquiera que haya sido, que los trajo hasta aquí. Nadie habla, no hace falta. Ocupas tu sitio junto al sumiller, cerca de la mesa baja de piedra. Desde aquí tienes una buena vista tanto de los invitados como de los estantes de fuentes, que se extienden a lo largo de la terraza en su largo y suave resplandor de cobre y luz de farol. El sumiller levanta la primera fuente, la lluvia baja de primavera, y la lleva a la mesa con un caminar lento y cuidadoso. Es más pesada de lo que hubieras pensado. Observas cómo la sostiene, una mano a cada lado del cuerpo, los codos suaves, los hombros bajos. La posa sobre la mesa de pizarra sin un sonido. Te hace una señal con la cabeza. Tomas un pequeño cucharón de cerámica que se ajusta perfectamente a la curva de los cuencos y empiezas a servir. Poco en cada cuenco, no más que un trago, no menos que un sorbo. El agua está fresca, el cucharón es liso. Los cuencos, al recibir su porción, parecen volverse ligeramente más brillantes, como si estuvieran complacidos. Los invitados levantan sus cuencos. Primero inhalan, despacio, con los ojos entrecerrados. Inclinan los cuencos, apenas lo justo, y toman un pequeño sorbo cuidadoso. Hay un largo momento callado mientras consideran. Nadie comenta nada. No hace falta comentar. El sumiller observa con una expresión de interés apacible y paciente, como uno observaría las nubes moviéndose por una ladera distante. Tomas tú mismo un cuenco, uno que había sido apartado para ti, y lo levantas con ambas manos. La cerámica está fresca y lisa. El agua dentro está muy quieta. Inhalas primero, tal como viste hacer a los invitados, y captas el aroma más tenue, algo como hierba, algo como una ventana matutina abierta por primera vez en primavera. Inclinas el cuenco. Tomas un pequeño sorbo. El agua es suave,
Es redonda, casi no tiene sabor alguno, y sin embargo no es insípida. Es callada del mismo modo en que una habitación bien templada es callada, llena de una ausencia suave que se siente, de algún modo, como presencia. Se queda un momento sobre tu lengua y luego desaparece, dejando tras de sí una dulzura muy tenue, como el recuerdo de un aroma más que el aroma mismo. Posas el cuenco. El sumiller te sonríe, esa misma pequeña sonrisa reservada. Con un gesto, sin palabras, te indica que sirvas ahora el limpiador de paladar. Viertes un poco de la cálida infusión herbácea de la tetera en pequeñas tazas nuevas. El vapor se eleva alrededor de tus manos, cálido y verde, y se posa suavemente en el fondo de tu garganta. Llevas las tazas a cada invitado, uno tras otro. Ellos las aceptan con pequeñas venias y lentas inclinaciones de cabeza. Sorben, posan las tazas. La infusión es leve, más aroma que sabor, y limpia la boca del mismo modo en que un viento suave despeja de hojas un patio. Los faroles sobre el patio se han vuelto más firmes ahora que la brisa de la tarde se ha aquietado. Cuelgan sin balancearse, cálidos y pálidos y pacientes. El acueducto sigue con su hilillo. Las campanas del valle, en alguna hora indefinida, suenan una vez más. El sumiller levanta la segunda fuente, la ráfaga de montaña, y la trae a la mesa. Esta vez sirve él mismo con el cucharón para que tú puedas observar. El agua entra en cada cuenco con el sonido más suave imaginable, un sonido aún más pequeño que el del acueducto mismo. Los invitados levantan de nuevo sus cuencos, inhalan, sorben, se detienen, considerando. Levantas tu propio cuenco. Esta vez el agua no parece distinta a la vista, pero al acercarla a tu rostro, captas una nota más fresca, algo más abierto, algo con más aire a su alrededor. Sorbes. El brillo mineral que el sumiller describió está ahí, al fondo de tu lengua, una sensación limpia y fresca, como el interior de una iglesia de piedra, o el primer sorbo de agua tomado de un arroyo de montaña que no esperabas encontrar. Perdura, se desvanece, deja tras de sí esa misma dulzura tenue, esa misma ausencia suave. Posas el cuenco. Entre añadas, el sumiller se mueve en silencio hacia los estantes y devuelve cada fuente a su lugar debido. El cobre atrapa la luz de los faroles mientras camina. Los herrajes cubiertos de verdín brillan suavemente, azul verdoso, en la luz vaga. Lo observas ir y volver, e ir y volver, hasta que el caminar mismo empieza a sentirse como algo que siempre has estado mirando, algo de lo que siempre has formado. La tercera vertida es la niebla recogida al amanecer del valle del río a comienzos de verano. El sumiller trae esta fuente con un cuidado particular. La posa sobre la mesa y permanece un momento con la mano apoyada en su borde, como si escuchara. Luego te hace una señal con la cabeza y tú levantas el cucharón y sirves. El agua entra en los cuencos en silencio, tan en silencio que no puedes oír el momento en que el cucharón se detiene y el cuenco está lleno. Los invitados llevan los cuencos a sus rostros. Esta vez inhalan más largamente, cierran los ojos, sorben, retienen el agua sobre la lengua, tragan despacio, posan los cuencos con el sonido más pequeño posible y no vuelven a abrir los ojos por un buen rato. Levantas tu propio cuenco. El agua dentro parece, por primera vez, ligeramente distinta, un poco más suave, un poco más pesada, como si hubiera retenido algún recuerdo de las sábanas de lino sobre las que fue recogida. Inhalas. Hay un aroma, muy quieto, muy pequeño, de algo floral, algo que no sabes nombrar,
algo que solo existe en la hora más temprana de la mañana. Sorbes. El agua de niebla no se parece a las demás. No tiene borde alguno. Se mueve por tu lengua como la brisa más pequeña sobre un estanque quieto. Trae consigo ese indicio de pequeñas flores pálidas, ese sosiego de la luz del amanecer sobre la hierba mojada, esa quietud particular de un valle justo antes de despertar. No lloras, ni suave ni de ningún otro modo, pero comprendes ahora por qué algunos huéspedes lo hacen. Dejas el cuenco. El sommelier se acerca a los estantes una vez más, devuelve la vasija de niebla azulosa de pizarra y baja otra vasija, y la trae, y sirve, y habla con esa voz suave y murmurante de lo que es esta nueva lluvia. Quizá la lluvia de truenos del verano, quizá la llovizna invernal de los pinos, quizá el chubasco preamanecer del hombro de la montaña. No estás seguro, ya no llevas la cuenta con cuidado. Los cuencos se entibian en tus manos con cada vertido, luego se enfrían, luego se entibian, luego se enfrían. La infusión se pasa entre añadas. El vapor herbáceo se eleva, las linternas brillan, el acueducto susurra. Las campanas del valle, a alguna hora que has dejado de contar, suenan suavemente a través de la niebla. Te das cuenta, sin alarma, de que has perdido la noción de cuál lluvia es cuál. Han comenzado a mezclarse la suavidad del chubasco bajo de primavera, la claridad mineral del chaparrón de montaña, la quietud floral de la niebla del amanecer, la calidez del trueno, la resina de la llovizna invernal. Ahora todas son, simplemente, el sabor del agua. Simplemente el pequeño peso fresco de un cuenco de cerámica en tus manos. Simplemente el sonido del acueducto detrás de ti, interminable y sin prisa. El sommelier no parece molestarse. Sirve, murmura, devuelve las vasijas, regresa. Los huéspedes sorben y hacen una pausa, y sorben y hacen una pausa, y sus rostros se han vuelto tan suaves y quietos como la superficie del agua en las vasijas de cobre. Te apoyas, sin querer, contra uno de los pilares de piedra. La piedra está fresca contra tu espalda. El musgo en ella, en el pequeño hueco de la base, exhala su olor verde y húmedo. Puedes sentir, a través de las plantas de los pies, la muy tenue vibración del agua del acueducto, moviéndose por su canal, el pequeño estremecimiento continuo de la piedra que ha estado llevando agua durante 400 años. La linterna sobre tu cabeza se balancea apenas otra vez, con una brisa que no habías notado. Su luz recorre el patio, cálida y pálida, y toca a cada uno de los huéspedes por turno. Un hombro, una mejilla, un pequeño cuenco pálido sostenido en una mano en reposo. Luego te toca a ti. La sientes como un calor en lo alto de tu cabeza, como un ablandamiento en la coronilla. En algún lugar de los estantes, el sommelier está abriendo una vasija nueva. Puedes oír el pequeñísimo sonido cerámico de una tapa que se levanta y el sonido más suave, casi inaudible, del cobre siendo cargado. Se acerca a la mesa con paso sin prisa. Deposita la vasija. Sirve. Tomas tu cuenco. Está fresco en tus manos. Su peso es pequeño y agradable. Inhalas. Sorbes. La lluvia, cualquiera que sea esta lluvia ahora, es suave y fresca y quieta. Deja esa misma tenue dulzura, esa misma suave ausencia. Se asienta en algún lugar dentro de ti, en un sitio que no tiene nombre. Dejas el cuenco. Los huéspedes están en silencio. El sommelier está en silencio. El acueducto no está en silencio exactamente, pero su susurro se ha vuelto tan familiar, tan continuo, que se ha convertido en la forma misma del silencio, el sonido contra el cual se miden todos los demás sonidos. Notas, de un modo distante,
que el cielo sobre la terraza se ha oscurecido mucho y que las primeras estrellas han aparecido entre las linternas de papel. Son pequeñas y firmes, como más linternas colgadas mucho más lejos. No intentas contarlas, solo ves que están ahí y las dejas ser. El sommelier se acerca a ti suavemente y posa una mano en tu brazo. Su tacto es leve y cálido y no pide nada. Te dice, con una voz apenas por encima del sonido del acueducto, que lo has hecho bien. Te dice que hay una pequeña tarea más si quieres ayudar. Asientes. Te gustaría ayudar. Juntos toman un pequeño paño y comienzan a limpiar los cuencos de cata que han sido apartados. Los cuencos están frescos en tus manos y sus interiores lisos han atrapado un poco de la luz baja de las linternas. Los limpias lentamente, uno por uno, y los colocas en una cesta baja de mimbre forrada con paño suave. El sommelier tararea muy suavemente mientras trabaja, sin melodía en particular, solo un sonido bajo y cálido en el fondo de la garganta, el tipo de sonido que haría un gato si pudiera tararear. Limpias, colocas, limpias, colocas. La cesta de mimbre se llena, lentamente, de cuencos pálidos de cerámica, cada uno anidado con cuidado contra el siguiente. Cuando el último cuenco queda colocado, el sommelier levanta la cesta y la lleva al armario bajo empotrado en la pared. La deposita dentro. Cierra la pequeña puerta de madera. Se vuelve hacia ti y hacia los huéspedes que no se han movido y que parecen como si no fueran a moverse de nuevo por un buen rato. El sommelier señala con delicadeza un cojín en el borde del patio, cerca del muro del acueducto, donde un banco bajo se asienta en la parte más suave de la luz de las linternas. Te dice, sin llegar a hablar del todo, que puedes descansar ahí ahora si quieres. Tu parte del trabajo está hecha. La velada se está plegando sobre sí misma. No queda nada por hacer más que sentarse. Caminas hacia el banco. Tus pasos son lentos y las piedras bajo tus pies están frescas y húmedas. Te dejas caer sobre el cojín. El lino es suave. La piedra debajo conserva una calidez suave del largo día. Te reclinas y el muro del acueducto detrás de ti está fresco contra tus hombros. Colocas las manos en tu regazo. Sueltas un largo y lento suspiro. La linterna sobre ti brilla. El acueducto susurra a tu lado. Las campanas del valle suenan una vez, muy tenuemente, desde algún lugar muy por debajo de la niebla. Miras, desde donde estás sentado, la extensión de la terraza. Las linternas se alejan en la distancia, una tras otra, cálidas y pálidas, haciéndose más pequeñas y más tenues, hasta que finalmente se funden en un solo resplandor suave en el extremo lejano. Las vasijas de cobre a lo largo de los estantes atrapan un poco de la luz de cada linterna y devuelven un suave destello cobrizo, y las herrajes de cardenillo brillan con su cayado azul verdoso, y todo está quieto, y todo está en su lugar. Inhalas, exhalas, tus hombros se ablandan un poco más, tus manos en tu regazo se vuelven más pesadas, tus pies sobre la piedra fresca y húmeda se sienten húmedos. El sommelier, en la mesa baja de piedra, está rellenando las pequeñas tazas de infusión de los huéspedes. Última vez, el vapor herbáceo se eleva, delgado y verde. Los huéspedes aceptan las tazas con pequeños asentimientos y sorben y las bajan de nuevo. El sommelier se mueve, entonces, hacia el lado más lejano del patio y comienza, una por una, a bajar algunas de las linternas, no apagándolas, sino reduciendo su luz, de modo que el patio se vuelve gradualmente más suave, más tenue, más resguardado.
Ves esto suceder como se observa una marea lenta. No lo piensas, solo ves. Un farol se atenúa, luego otro, luego otro. El patio se asienta en un resplandor más profundo, más suave. Las estrellas entre los faroles brillan un poco más ahora, como si les hubieran dado más espacio. El acueducto sigue su goteo. El musgo del muro detrás de ti desprende su olor verde y húmedo. Las palanganas de cobre relucen suavemente sobre sus repisas, con menos brillo ahora, más como pequeñas monedas cálidas vistas en el fondo de un estanque quieto. Te sientes hundirte, con suavidad, en el cojín debajo de ti. Sientes tu respiración volverse lenta. Sientes el pequeño peso del día levantarse, silencioso, de tus hombros y alejarse a la deriva sobre la terraza y desaparecer en la neblina de abajo. La sommelier regresa al patio y se mueve entre los invitados, revisando sus tazas, acomodando sus chales, murmurando pequeñas palabras quietas que no están destinadas a ser comprendidas, solo a ser escuchadas. Su voz se mueve por el patio como una corriente tibia desde una puerta abierta. Te alcanza donde estás sentado. Se asienta alrededor de tus hombros como un chal. Te dice, o quizá solo piensa hacia ti, tan quieta es su voz, que eres bienvenido aquí por todo el tiempo que desees quedarte, que el acueducto seguirá goteando de todos modos, que las palanganas guardarán sus lluvias y las etiquetas serán limpiadas y los faroles serán encendidos y atenuados y encendidos de nuevo, que no hay fin a esta velada ni comienzo a la siguiente, que la terraza simplemente es siempre sobre la neblina, sobre el valle, bajo la lenta deriva de las estrellas. Cierras los ojos, todavía puedes oír el acueducto, su goteo constante, suave, su voz interminable, sin prisa. Todavía puedes sentir la fresca humedad de la piedra bajo tus pies y la suave calidez del cojín debajo de ti y el vapor tenuísimo y herbáceo de la tetera en el patio. Todavía puedes oler el musgo mojado y el líquen antiguo y la verde quietud de la terraza. Pero el mundo a tu alrededor se está volviendo más pequeño ahora, más suave, más lejano. El sonido del acueducto está más cerca que el sonido de cualquier otra cosa. El peso del cuenco, aunque ya no sostienes ninguno, sigue estando allí, suavemente, en el hueco de tus manos. Inhalas, exhalas. Las campanas del valle suenan, una vez más, muy débilmente, desde algún lugar muy abajo. Son tan suaves ahora que quizá no sean campanas en absoluto. Quizá solo sean un recuerdo de campanas. No importa. El farol sobre ti brilla. El acueducto gotea. El musgo huele verde. En algún lugar a lo largo de la terraza, un pequeño cuenco de cerámica se asienta un poco más firmemente en su lugar sobre una repisa. En algún lugar a lo largo de la terraza, una palangana de cobre sostiene su agua quieta. En algún lugar a lo largo de la terraza, un herraje con cardenillo mantiene su vieja vigilia azul-verde, como lo ha hecho por siglos, como lo hará por siglos. Estás a salvo aquí, estás sostenido aquí. La noche es paciente, la velada se está plegando sobre sí misma. No hay nada que debas hacer. Dejas que tu respiración se vuelva aún más lenta. Dejas que tus pensamientos se vuelvan aún más lentos. Dejas que la terraza y los faroles y las palanganas y los invitados y la sommelier e incluso tú mismo se vuelvan suaves en los bordes. Todo suave, todo fresco, todo quieto. El acueducto sigue su goteo. El farol brilla. El musgo respira su verde aliento húmedo hacia la noche. Estás aquí, estás aquí, estás aquí. Y ahora, lentamente, la terraza comienza a retirarse, no a desaparecer.
y más suave y más parecida al lugar donde en verdad estás. El cuenco en tus manos se convierte solo en el recuerdo de un cuenco. Tu respiración es lenta, tu cuerpo es pesado, tus pensamientos son suaves. La sommelier, en algún lugar de la distancia que se ablanda, está atenuando el último de los faroles. Los invitados, en algún lugar de la distancia que se ablanda, se acomodan en su propio sueño quieto, acunados en la luz del farol, sostenidos por la vieja piedra fresca. El goteo del acueducto es lo último que oyes, suave, continuo, sin prisa, por 400 años, por todo el tiempo que necesites. Descansa ahora, descansa, descansa, descansa. Y en la oscuridad que se ablanda detrás de tus ojos, el agua continúa. Continúa de la manera en que lo hace el agua cuando nadie le pide nada. Continúa de la manera en que lo hace el agua cuando ha encontrado su cauce. Y su cauce se ha mantenido por mucho, mucho tiempo. No necesitas seguirla. No necesitas sostenerla en tu mente. Solo necesitas saber que está allí, en algún lugar de la suave distancia, continuando, continuando, continuando. La terraza está quieta ahora. El último de los faroles ha sido atenuado hasta la más pequeña brasa, e incluso la brasa es más una idea que una luz. El musgo, que ha bebido su lenta bebida durante toda la velada, está lleno y suave y contento. Se asienta contra la piedra como se asienta un gato contra un hogar tibio. La piedra, que ha guardado el calor del día por un largo rato lento, está entregando ese calor ahora, suavemente, al aire fresco de la noche, y el aire fresco de la noche lo recibe, suavemente, sin apuro. Todo está siendo recibido, todo está siendo dado. Nada se sostiene con demasiada fuerza. Sientes esto en algún lugar bajo la superficie de tus pensamientos. Sientes el pequeño intercambio continuo de cálido y fresco, de piedra y aire, de agua y musgo, de farol y oscuridad. Es un intercambio muy antiguo. Ha estado sucediendo aquí por 400 años. Sucederá aquí por 400 más. Solo estás de visita en él. Solo lo estás tomando prestado. Y es suficiente con tomarlo prestado. En algún lugar, en un rincón de la terraza que ya no puedes ver del todo, la sommelier ha doblado su paño y lo ha colocado en el borde de una palangana de cobre. Ha hecho esto al final de cada velada, por muchas veladas. El paño es un lino gris suave, gastado en los bordes, y descansa sobre el cobre con una tranquila familiaridad, como si la palangana y el paño se conocieran desde hace mucho tiempo y ya no tuvieran nada que decirse. Ella apoya su mano en el borde de la palangana por un momento. Escucha el acueducto. Asiente una vez, a nadie en particular, y a todo. Y luego sigue adelante, por la larga y lenta curva de la terraza, hacia la oscuridad más blanda. No necesitas seguirla. No necesitas saber a dónde va. Va a donde va la gente amable y sin prisa al final de una larga velada. A una pequeña habitación, quizá, con una cama baja y una ventana entreabierta hacia la noche y una taza de algo tibio enfriándose en el alféizar. Ella va a su propio descanso, y su descanso, como el tuyo, es paciente y sencillo y sin prisa. Los huéspedes también se han vuelto suaves en sus contornos. La pareja anciana que se sentaba junto a la pila más lejana, compartiendo un cuenco de caldo pálido, hace tiempo que terminó su cuenco y lo dejó a un lado, y ahora son solo dos formas en la memoria de las linternas, inclinándose suavemente el uno hacia el otro, respirando el mismo aliento lento. El viajero del abrigo de lino ha doblado su abrigo sobre el respaldo de su silla, y sus manos están abiertas sobre la mesa de piedra, y sus ojos están cerrados.
y su rostro es el rostro de alguien que ha caminado un largo trecho y ha llegado. La niña, que antes estaba despierta trazando la forma de una hoja sobre las piedras de la terraza, se ha acurrucado contra el hombro de un adulto y ha entrado en ese sueño limpio y profundo en el que caen los niños con tanta facilidad, como si el sueño fuera solo otra habitación en la que pudieran entrar cuando quisieran. Todos están descansando. Tú estás descansando con ellos. La terraza los sostiene a todos, del mismo modo que el acueducto sostiene el agua, del mismo modo que la piedra sostiene el calor, del mismo modo que la noche sostiene las estrellas. Las estrellas. Casi te habías olvidado de las estrellas. Han estado ahí toda la velada, en silencio, sobre la terraza, sobre las vides, sobre los viejos herrajes azul verdoso y las pilas de cobre y el lento hilillo del acueducto. No se han movido más de lo que respiran. No te pedirán nada. Solo están ahí, pequeñas y firmes, como son las estrellas, como lo han sido durante mucho más de 400 años. Puedes dejarlas ir ahora si quieres, o puedes dejarlas quedarse. No hay diferencia. A las estrellas no les importa. Aquí a nada le importa. Tu respiración es lenta. Tu cuerpo está pesado. Tus pensamientos son suaves, y más suaves, y aún más suaves. El hilillo del acueducto, el frescor de la piedra, el aliento verde y húmedo del musgo. Estas tres cosas, apacibles y antiguas, están contigo ahora. Estarán contigo tanto tiempo como las necesites, y luego se marcharán en silencio, y no notarás su partida, porque para entonces ya estarás dormido. Así es como sucede aquí, lentamente, sin anuncio. La velada se acuesta a tu lado, y tú te acuestas al lado de la velada, y en algún punto en medio, ambos se encuentran y se vuelven una sola cosa suave y oscura, y esa cosa suave y oscura es el sueño. No hay prisa, nunca ha habido prisa. El acueducto no tiene prisa. Ha aprendido a lo largo de 4 siglos que apresurarse no es para lo que sirve el agua. El agua sirve para llegar. El agua sirve para llegar lentamente y seguir llegando, y no terminar nunca del todo de llegar. Estás aprendiendo esto ahora, del agua. Estás dejando que tu aliento sea como el agua, llegando, siguiendo llegando, sin terminar nunca del todo. Adentro, afuera, adentro, afuera. En algún lugar muy por debajo de la terraza, en una cámara excavada en la roca, el agua del acueducto se recoge en una gran cisterna antigua que nadie ha mirado desde hace mucho. La cisterna es redonda y profunda y fresca, y sus paredes son la misma piedra fresca que todo lo demás, y su agua es oscura y quieta, salvo donde el hilillo entra desde arriba y hace un pequeño círculo que se expande hacia afuera, se expande hacia afuera, se expande hacia afuera, hasta que el círculo alcanza las paredes y es absorbido con suavidad y olvidado. Otro círculo llega, se expande, es absorbido, es olvidado. Otro círculo llega. No necesitas ver la cisterna, solo necesitas saber que está ahí, sosteniendo, paciente, oscura, fresca, recibiendo el agua sin preguntar, sin contar, sin necesitar saber cuánta ha llegado ni cuánta llegará. La cisterna lleva 400 años recibiendo agua y no está cansada. La cisterna nunca está cansada. La cisterna es solo lo que es, un lugar redondo, fresco y paciente, donde el agua se recoge y descansa. Tú eres como la cisterna ahora. Eres redondo y fresco y paciente. Tu aliento entra como un pequeño círculo, se expande, es absorbido, es olvidado. Otro aliento llega, se expande, es absorbido, es olvidado. Otro aliento llega. No tienes que contarlos, no tienes que notarlos.
llegan sin que los notes, del mismo modo que el agua llega a la cisterna sin que la cisterna la note. Y todo está bien. Todo está bien. La linterna, que fue la última en atenuarse, aún guarda la más pequeña brasa, del mismo modo que una piedra guarda lo último del calor del día. Su resplandor, si aún pudieras verlo, no es tanto una luz como el recuerdo de una luz. Es el color de la miel alzada frente a una vela. Es el color del interior de un durazno. Es el color del último borde suave de una velada, justo antes de que la velada se vuelva noche, justo antes de que la noche se vuelva sueño. Estás en ese borde ahora. Has estado en ese borde por un rato. Eres bienvenido a quedarte en ese borde o a deslizarte suavemente por encima de él, lo que prefiera tu cuerpo. Tu cuerpo sabe. Tu cuerpo siempre ha sabido. Puedes confiar en que tu cuerpo encontrará su propio camino hacia el descanso, del mismo modo que el agua encuentra su propio camino hacia la cisterna, del mismo modo que el musgo encuentra su propio camino contra la piedra. No hay nada que debas hacer. No queda nada por recordar. No queda nada por organizar, ni planear, ni por lo que preocuparse. Todas las cosas del día, todas las pequeñas tareas y los pequeños pensamientos han sido depositados a lo largo de la terraza como pequeños cuencos, y la sumiller, en sus rondas pacientes, los ha recogido uno por uno y se los ha llevado, y ahora están lavados y apilados en algún lugar fuera de la vista, y estarán ahí por la mañana si los necesitas, y si no los necesitas, simplemente esperarán. Son muy pacientes esos pequeños cuencos. No les molesta esperar. Aquí a nada le molesta. La noche se ha ahondado. No puedes verla ahondándose porque tus ojos están cerrados, o casi cerrados, o abiertos solo hacia la oscuridad suave del interior de tus propios párpados. Pero puedes sentirlo. El aire está un poco más fresco. La piedra debajo de ti se parece un poco más a la superficie de la cama o del sofá o de la almohada donde tu cuerpo realmente descansa. El hilillo del acueducto está un poco más lejos, o tú estás un poco más lejos de él. Es difícil saberlo y no importa. En algún lugar las vides están adormeciéndose a lo largo de sus enrejados. Sus hojas se han plegado un poco, como hacen las hojas de noche, y los pequeños zarcillos verdes que se enroscan desde los tallos están quietos, habiendo alcanzado hacia lo que estuvieran alcanzando y detenido su búsqueda por la noche. Volverán a alcanzar por la mañana. Tienen todo el tiempo que necesitan. En algún lugar las pilas de cobre se han aquietado, su agua plana y oscura, sosteniendo un pequeño reflejo de una pequeña estrella. En algún lugar, los viejos herrajes azul verdoso, ablandados por el verdín en su larga y lenta edad, mantienen su paciente vigilia, como la han mantenido, como la mantendrán. En algún lugar, la piedra de la terraza se ha enfriado hasta la temperatura de la noche, y el musgo ha asentado su peso verde y húmedo contra la piedra, y los dos, piedra y musgo, han entrado en ese descanso largo, lento y cómplice, en el que piedra y musgo entran cada noche, en todas partes, donde quiera que piedra y musgo se encuentren. Ahora eres parte de esto. Eres parte del largo, lento y cómplice descanso. No la piedra, no el musgo, sino algo intermedio, algo suave, algo que respira, algo sostenido. Estás sostenido. Has estado sostenido toda la noche. Serás sostenido durante toda la noche. El acueducto murmura. El farol brilla con su brillo de brasa. El musgo respira su lento y húmedo aliento. Estos son tus compañeros ahora. Estarán contigo hasta que ya no los necesites, y entonces
se marcharán sin un sonido y no sabrás que se han ido, porque para entonces estarás en algún lugar más profundo, en algún lugar más suave, en algún lugar donde ninguna palabra puede seguirte. Ahí es a donde vas, ahí es a donde ya estás yendo, lentamente, sin prisa, como el agua va al aljibe, como el calor se va de la piedra al aire, como la tarde entra en la noche. Déjalo ir, déjate ir con ella. Estás a salvo, estás sostenido. La noche es paciente, la terraza es paciente. Los 400 años de piedra callada y agua callada y musgo callado son pacientes. Te sostendrán tanto tiempo como necesites ser sostenido. Han sostenido a muchos otros antes que a ti. Sostendrán a muchos otros después. Hay suficiente sostén aquí. Hay más que suficiente. Tu respiración es lenta. Tu cuerpo pesa. Tus pensamientos son suaves. Si viene un pensamiento, déjalo venir y déjalo irse, como un pequeño círculo llega al aljibe. Se extiende, es absorbido, es olvidado. Puede venir otro pensamiento. Déjalo venir, déjalo irse. Al aljibe no lo perturban los círculos. A ti no te perturban los pensamientos. Los pensamientos son solo pequeños círculos en la superficie de una oscuridad profunda, fresca y paciente. Bajo los círculos, la oscuridad está quieta. Bajo los pensamientos, tú estás quieto. Siempre has estado quieto, por debajo. Solo lo estás recordando ahora. Solo recordando la quietud que siempre ha estado ahí. Como el aljibe siempre está ahí. Como la piedra siempre está ahí. Como el acueducto siempre está ahí. En silencio, siguiendo su curso, siguiendo su curso, siguiendo su curso, siguiendo su curso. Las palabras se están haciendo más lentas ahora. Las frases son más cortas. Hay menos que decir. Siempre ha habido menos que decir de lo que creíamos. La noche lo sabe. La piedra lo sabe. El musgo lo ha sabido desde siempre. Menos que decir. Menos que sostener. Menos que hacer. Solo aliento. Solo tibieza. Solo el pequeño y lejano murmullo de agua vieja en un cauce viejo. Solo eso. Y eso basta. Siempre ha bastado. La terraza es un recuerdo ahora. Uno suave. Espera al fondo de tu mente. Paciente. Inmutable. Lista para recibirte de nuevo en cualquier noche en que desees regresar. No necesitas despedirte. Aquí no hay despedidas. Solo el llegar y el quedarse. Y el lento y suave marcharse, y el volver de nuevo. La terraza lo entiende. La terraza lo ha entendido durante 400 años. Descansa ahora. El farol es solo una brasa. El acueducto es solo un susurro. El musgo es solo un aliento. La piedra es solo una frescura. Y tú eres solo un suave y lento subir y bajar en la oscuridad. Un subir, un bajar, un subir. Un bajar. Eso es todo. Eso basta. Duerme si aún no lo has hecho. Duerme si estás en el borde. Duerme y deja que la terraza sostenga lo que ha sostenido toda la noche. Y deja que la noche sostenga lo que ha sostenido durante mucho más tiempo. Y déjate ser una pequeña cosa sostenida entre todas las demás pequeñas cosas sostenidas. Las viñas, las pilas, los invitados, el niño, el sommelier, las estrellas, todo sostenido, todo en reposo, todo bien, el murmullo, la brasa, el aliento, el murmullo, la brasa, el aliento. Más lento ahora, más suave ahora, más lejano ahora. Ya casi te has ido, ya casi estás allí, ya casi estás en casa. La terraza te ve partir con la calma alegre de un viejo amigo que ve a un ser querido derivar hacia un sueño profundo y bueno. No te llama al partir, no hace falta. Sabe que volverás si lo deseas y sabe que no importa si vuelves o no,
porque ya has estado aquí, y estar aquí ya ha hecho lo que estar aquí hace. Estás más suave que antes, más lento que antes, más callado que antes. Ese es el regalo de la terraza. Ese es el regalo del acueducto, y de la piedra, y del musgo, y de los faroles, y de la larga, lenta y paciente noche. Te han dado suavidad, y lentitud, y silencio. No piden nada a cambio. Nunca lo han hecho. Llévalo contigo al sueño. Llévalo a la noche. Llévalo a lo que traiga el mañana. Pero todavía no. Mañana todavía no es. Mañana está muy lejos. Entre aquí y mañana solo hay sueño. Solo la larga y suave oscuridad. Solo el subir y bajar del aliento. Solo eso. Solo esto. El acueducto sigue. Las estrellas siguen. La piedra sostiene. El musgo respira. Y tú ya estás a medio camino del sueño. Has estado a medio camino desde hace un rato. La otra mitad es solo un pequeño y suave paso, y ni siquiera tienes que darlo. Se dará solo. Siempre lo hace. Déjalo, déjalo, déjalo. La terraza se atenúa. Los faroles se atenúan. La voz del acueducto se atenúa. El verde aliento húmedo del musgo se atenúa. Todo se atenúa y se suaviza y se entibia y se acerca y luego ya no está cerca y luego solo un silencio y luego solo un silencio de un silencio y luego sueño, buen sueño, sueño profundo, sueño amable, la clase de sueño que la vieja piedra ha estado guardando para ti desde siempre. La clase de sueño que el agua ha estado llevando para ti desde siempre. La clase de sueño que la noche ha estado esperando para darte. Es tuyo ahora. Tómalo. Descansa. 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 Buenas noches. Buenas noches, viajero. Buenas noches.